Amangba pur ajak dangi asen Kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem benaru agi lemsateper. Mapang talangka Tsüngrem o ojang kati iba channel ajanga lemsateptsü maongka munguteti liaru. Tanü Tsüngremi iba mapang Tsüngrem o ojang ka lemsatsü anogo ana asem ka tejaklen ojang kati jembi aser iba ojangji bushi yonga odang teti asenoki jembiba aser teti dang angashia aliba ojang kati kü den jembi aru. Anungji ni iba olungji benaru agi tanü asenok den lemsateptsü aser iba jagi kü tamang sarasadem asenok ajak tanela nung tanaben süshia temoatsü angutsü ni amanger. Tamasa ni asen Kümtetdakba Yisu Khrista taochi meshia ojang kati sarasademdi. Hallelujah. Praise the Lord. Yisu tajung indang kuli asütsü, Yisu temoatsü indang bushitettsü, Yisui tatok agütsür ni ta jangja metettsü mapang nai agütsü nung kanga pelar. Tsüngrem tenüng asanger. Mapang tatsüka na o dangi meyipdi. O Tsüngrem, iba channel repranger ajunga madak Yisu taochi Tanela Temeshi aina agi semdanga mapa inyakang ta ni sarasademer. Mapang ajak ne ket nung bendangi dang sarasademer, ne mulungsang. Amen. Hallelujah. Tsüngrem o ka olung amendaktsü asoshi ni yamai azünger. Anitet tapu 16, tukong 14, 15 aser 31 ta ni yamai azünger. Aser tsüka aliba azüngtsüji akongdang ajiang telung atenba azüngtsü jang ama tilala telung telung arem ali ajak nung tsüka ali. Aser kodang Israel chirtemi aji angu, parnok kati ka dang ashi, Ya kechi? Kechiaser aji kechi liasü parnoki memetet. Aser Mosai parnok dang ashi, Ibai Kibubai nenok nem tajitsü agütsüba amtsük lir. Tukong 31. Aser Israel kidongi iba dang manna ta aja. Aser aji coriander süngjang ama temesüng aser aji tajitsü asoshi ninang mojitsü den yangluba amtsük tapu ama liasü. Hallelujah. Tanü ni asenok den shinebaji, iba olungji, Laishiba tukong 3 nungji agiteter manna ta asüba olungji ni asenok den lemsatepner. Laishiba nung jangja jangja dang asenoki züngogo, ya kechi? Manna, manna tetezü ya kechi? Asenoki meteta dang lir, teti jembir, aser teti angashir, Israel nungertem Egypt lima alar tia nungi, Tsüngrem taochi agi, Tsüngremi meimba agi, par alar tia jenjang ngua, par alar tia nungi ayimtenba ola angashia, Tsüngremi pa tenyar Mosa aser Aaron yoka agi, Israel nungertem ajak alar tia nungi aniteter jaja yonga anogo 40 agi küm 40 kümdaktsür parnok jaja yonga arudang, Egypt lima nungi bener adokba chiyongtsü chima tok nungji parnoki ayimten nemnem, idangji Tsüngremi kotak kechiba lapoker, azüngtsü yokba aji telung kümdaktsüba agi, amtsük telung kümdaktsü, aser iba dangji manna ta aja. Aser itemji chia jema parnok küm 40 arem nung Tsüngremi anir jaja ta asenoki otsü nungji kanga junga dang meteta lir, aser ibaji lepshidang ni asenok dang iba oji lemsateper. Tanü kechiba ni manna ya kechi ta asüba o ya benaruner sarabang, idaki tanela chiyongtsü kar lir. Aser aji bushitettsü asoshi, Tsüngrem Tanelai kü mulungjang nung jembi nungji ni iba o ya benarur. Kodang asenoki Osang Tajung Mati tapu 7 tukong 7 nung züngdir, meshiang, nenok nem agütsütsü. Bushiang, nenoki angutsü. ako shiang lapoktsütsü. Kanga dang jangja dang shia lir. Israel nungertem küm 40 arem nung nemtena senzüba mapang nung, parnoki nemnem aser meshi, onok nem chiyongtsü koa. Parnoki meshi nungji, meshiang nenok nem agütsütsü ta asüba temaitsü Tsüngremi manna agütsü. Aser ya kechi, ya kechi ta asüba nungji temoatsü lir ta ni shiogo. Anungji Tsüngremi azüngtsü nung manna agütsü. Asenok taküm kibong meshiba temoatsütem dang akia litsü asü? Tsüngrem o nung ashiba ama, bushiang nenoki angutsü ashibaji bushitettsü. Ya kechi, manna nungji temeim lir, manna nungji tepela lir, manna nungji taküm chiyongtsü lir, manna nungji tesünep lir, manna nungji anisüngzük lir, manna nungji atak atema lir. Kechiaser asenoki Laishiba nungdo kodang reprangdang lir, nenoki ken aji peridang bendenang ma nung ta shi saka meimchirji do. Aser asen kechi ajurutsür meteta makaji do, arem nung shibai ano tanaben agütsütsü aka ta bilemerji do, nüburtemi talila shiden saka item talila shidenba do tanüng kümer liasü ta asenoki meteta lir. Anungji anogo shia ya kechi ta asüngdanga, Tsüngremi ya kechi südaktsüner ta Tsüngrem den tesendaktep ka, ya kechi ta anogo shia bushitettsü mapanga ta ni tanü iba olung ajang ya asenok dang shinebaji ibaji lir. Manna nungji temoatsü lir ta shiogo. Anungji iba temoatsüji, meshiba temoatsü jagi teperi masüba agi bushiang, aser aji nenoki angutsü ta Mati 7:7 nungji zülua lir. Temoatsü lir, atak atem lir, tepelatsü lir, tejashitsü lir, manna nungji, anungji anogo shia takümji kibong nungji, ya kechi, Tsüngremi kechi inyakdaktsüner, ya kechi, Tsüngremi ya kechi shiner ta anogo shia asenok taküm alitsübaji kanga dang tongtibang. Abijemtsü shin tapu 30 tukong 15 nung yamai shia lir, pangji jala ana lir, koa, koa, koa. Anogo shia tangu sashiba jak nung asenok tamangertem, ozü kibong aji moajang, ozü kibong nem aji agüjang, ozü jala jungdakjang, ozü kinunger junga yujang ta koa, koa ta meshiba takümji ojang südi arungja ta ni shiner. Kechiaser ya kechi, manna, ya kechi, anogo shia Tsüngrem temoatsüji tasen tasen bushitettsü asoshi, Tsüngremi kechi südaktsüner, anogo shia pa sentong bushitettsü asoshi, Tsüngrem ne sentong kechi lir, anogo shia aji asüngdanga taküm yimya liba liru azüoka jajatsü asoshi, anogo shia Tsüngremi kechi mulunger aji Tsüngrem tsüngdangi anasai bener oa agi Tsüngrem nem tokzüka shitettsüba mapangji ya kechi ta asüba nungji sendaka lir. Nai ibaji mangatet tashi, ni ibaji mangatet tashi, ni ibaji mepushitet tashi, nai ibaji mepushitet tashi. Ano ana Mark tapu 10 tukong 21 nung ashiba ama langka kagi matoksa lir. Tsüngrem o nung kechi ashir, bushiang nenoki angutsü. Kodang asenoki bushiteter, bushiteter külenjibo akoshibajibo Tsüngremi lapoktsütsüba sa. Kechiaser, temeshir shia nem agütsür, tebushir shia angu ta Tsüngrem o nungji kanga dang jangja dang zülua lir. Sürabangla, ya kechi, Tsüngremi anogo shia ne taküm aniba, Tsüngremi anogo shia na takok ma nung toktsüba, Tsüngremi anogo shia ne lenmang renemtsüba, Tsüngremi anogo shia na tatidang nungi soda kümzükba, Tsüngremi anogo shia na tashidak tapu balala nungi jungtsüba, lenaniba, moatsüba temji ya kechi ta Tsüngrem dang asüngdanga bushitettsü melena asenokbo züba züba dang alitsü nung ta ni olung ka nung asüngdangner. Tsüngremer sayaden ya inyaktsü asoshi, ne tsüngdang Tsüngrem sayaden ya talokdaktsütsü asoshi, alima dang Tsüngrem sayaden ya jungkai adoktsü asoshi, nai kendang mepishi nunga Tsüngremi langzüjako. Kechiaser Laishiba nung kanga dang jangja dang zülua lir. Aser itemji kodang asenoki bushia aodir, Tsüngrem oi asenok den tali jembitsü. Anungji ni itemji lepshia mashir. Saka Tsüngremi akinübaji, anogo shia, tasen tasen bushitettsü asoshi, tanela jenjang nung tasen bushitettsü asoshi, tanela jenjang nung Tsüngrem anasai tali aotsü asoshi. Israel nungertem Egypt lima nungi anir adoka küm 38 tashi parnoki Tsüngrem anema nemnem nungji, parnoki Tsüngrem anema aibelen nungji, lenir anema Tsüngremi shimtetba nübur anema, ya kechi Tsüngremi kechi shidaktsüner, kechi inyakdaktsüner, koleni anioner ta bushitettsü melena nemnema aibelen nungji, küm 38 tashi nung Egypt lima nungi anir adokertem ajak Yosua aser Kaleb nedak alema tanangba ajak südaktsü. Aser küm 38 jajaba mapang nung süyapokyartem item jagi dang Kaleb aser Yosua teneti anir Kanan lima adok. Kodang Yosua anir Israel nungertem Kanan limai aitsü asoshi Jordan ayong ajangtsü mapang adok, Yosua ka nung kecha maliasü. Pa ka nung aliba ajak agi ozüng süngdendang. Anungji Yosuai manna ya kechi ta Tsüngrem dang bushitettsü asoshi, O Tsüngrem, item ne chirtem anir aitsü asoshi Jordan ayong ajangtsü kü ka nung kecha maka ta pai menemnem. Saka pa ka nung kechi liasü, iba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsü aser ibaji Tsüngrem nem bendanga agütsüdang Tsüngremi ozüng süngden apur Jordan ayong ajangtsü mela. Taküm nung, kibong nung temoatsü ka angutsü asoshi Jordan ayongji ajangtettsüla ko. Israel nungertem asoshi Kanan lima nung ninang mochitsü yima lidak temoatsü azükaru lima nung alitsü asoshi Jordan ayong ajangdaktsü. Ya kechi, Tsüngremi ya tashi anir no ta süngmang süda parnok iba temoatsü lima nung ali. Yamaji taküm nung, kibong nung Tsüngrem temoatsü angutsü asoshi, Tsüngrem temoatsü bushitettsü asoshi Jordan ayong ajangtettsüla. Kodang asenoki Jordan ayong ajanga aodir, ne temoatsü nem Tsüngremi alima sünga yutsüba bushitettsü nung, tanü koa koa ta meshiba temoatsü jagi tenük süngra litsü asü? Ano Laishiba nung nisung shia temoatsü balala yutsüba bushiteta agitsü. Ya kechi ta Tsüngrem dang asüngdanga, ni koda südaktsüner, ya kechi koma ali nung ni ajungtsü ta anogo shia mannaji asüngdanga aliba amangba taküm asütsü asü? Ni kechi aka jagi teperi ta anisüngzüka aliba tamangertem jenjanga, tamang jenjang kechi nung lir iba ya ta teperi ta asüba taküm asütsü asü? Anogo shia tasen tasen bushiteta, tanela jenjang nunga Tsüngrem anasai tali aoba, tanela jenjang nunga Tsüngrem tali bushitetba, tali tarokba. Isaiah ainketer shidi 54 tukong 2 nung ashiba ama, ne süki olu shiang, süngzü anünga tiu talangbai yokang, tasüngba süngji akanga süngshiang ta zülua toktsü aliba ama, anogo shia asen taküm ya kechi Tsüngrem bushitettsü, Tsüngrem temoatsü bushitettsü, tamang jenjang nung süki olu shitsü, awa awa inyakba nung, Tsüngremi teinyakba mapa inyakba nung tali talangba oa inyaktsüba bushitettsü mapang, tamang jenjang nung manok shitettsüsa, yipru tsüsem aruaka, nungshiaka melaotsüsa, tasüngba süng tamang koba, Tsüngrem dak azüitba, Tsüngrem dak amangba, Tsüngrem bushitetba, ya kechi ta anogo shia tasen tasen bushitetba tamang Laishiba nung tali tera yanga asüngba mapang asütsü masü no ta ni tanü asenok dang asüngdangner. Kechiaser alima tensa meibar reprangdangra, kanga dang ariteba ainba putu ka nung, tanü na aser ni nokdaka kar, iba jenjang nung ya kechi, ya kechi ta anogo shia, Tsüngremi tesüngmangtsü mapa inyakba, tanü ya kechi aka, tanü ya Tsüngremi kechi inyakraka ta, Tsüngrem temoatsü pa tesüngmangtsütem taochitem bushiteta, ya kechi kechi ta Tsüngrem sentsüwangshi asoshi asüngdanga aliba tamang asütsü asü? Alima yimya dang ado, parnoki inyakba agi yamaji asür do ta yimyatem jagi kokdaktsüra litsü. Nai kanga dang shisadanga aroka bilemtsü mapang masü no ta ni asenok dang asüngdangner. Asenoki meteta lir, Elija ainketer mapang, Tsüngremi ainketertem rongnung kanga dang mezüja shimtetba. Saka pai Jezebel tsübu, kechiaser Tsüngrem tenzüker Tsüngrem ainketer aika tepseta indoker liasü. Anungji Isaiah anguter ya, ni südakjang. Bushitettsü melena, Tsüngrem taoji, Tsüngremer sentongtem bushitettsü melena, pa nisung dangji to tetsübu tatenen agi, yamaji nemnemba asenoki angutsü. Saka Isaiah ainketer dang, Tsüngremi sayaden ya tenet inyak. Mezüngbuba nung, Tsüngrem dang pai sarasadem, tsünglu marudaktsü, tanabuba sayaden yaji, kotak nungi mi yok, aser longpok nung warua kiba amtsük agi mesü. Amitsür kidang, tutsübong dang, ambong dang kodanga tazüng meyutsü. Amitsür chir sadokra aliba, Tsüngrem dang sarasademba, Tsüngremi taküm shia agütsü. Aser menoknok, yipru mopung nung Tsüngrem ola angashitsü pai bilem saka ola tila agi pa den jembi. Taküm nung, Tsüngremi pa den yamaji sayaden ya balala agi inyaka aru. Kodang Baal ainketertem den, Tsüngrem ain, Tsüngremji shibar tanü jangja metettsü, ne Tsüngremji taküm aliba Tsüngrem süra bangla, nenok Tsüngrem dakji ni amangja do, kü Tsüngremji taküm aliba Tsüngrem süra bangla, aser shibai mi agi langzütir iba Tsüngremji ochiba Tsüngrem asütsü, ta Baal ainketertem den Isaiah ainketeri, Tsüngrem ain ya kechi ta alima dang sayutsü asoshi inyakdang, pai ken dang sarasadem aser kotak nungi mi alu aser tarongba sabang ajak menakraba arung ta asenoki otsü nung metena lir. Aser kodang iba sayaden ya inyak, Tsüngremer sayaden ya inyakbaji ni mezünga shiba mado. Ken dang sarasadem nung, temulung ajak agi, tanela ajak agi, tashi ajak agi, kodang sarasademdir, alima dang Tsüngremer sayaden ya jungkai adoka inyaktsü asoshi ken dang sarasadem nung inyaktsü. Saka temoatsü tsünglu, pai Tsüngrem dang sarasademba, tsünglu süta yuba iba temoatsü tsünglu tanaben alima dangi yoktsü asoshibo, Elija ainketeri tenetben sarasademrang Tsüngremi langzü. Kechiaser ni mezüng shiogo, Elija ainketer tsüngdang sayaden ya Tsüngremi tenetben inyak. Anungji iba asoshi, ibaji metendaktsütsü asoshi tenetben sarasadem danga temoatsü tsünglu yok. Kechiaser temoatsü taküm nung angutsü asoshi timtem, tokrong, tekangshi, tatala, nüngsen, mokokachiba, tamang jenjang nung liru metema melitetba, item jagi nokdangba agi asenok dangi temoatsüji ken sarasadem nung dang marur. Iba jagi Osang Tajung Mati tapu 7 tukong 7 second sentence nung ashibaji, bushiang nenoki angutsü. Anungji taküm nung kibong nung Tsüngrem temoatsü alima dang ya kechi ta, alimai süngmanga ya parbo ya kechi ta süngmanga reprangtsü asoshi, asenok anogo shia Tsüngrem temoatsü bushitettsü asoshi timtem, tejashi, tekangshi, lendong, tatala, nüngsen ajak arema, aremzüka, kodang tila küma ajemalua Tsüngrem tsüngda anasa yudir, pa temoatsütemji alimai süngmangtsüsa ya kechi ta alimai süngmanga reprangtsüsa ner kibong dangi ne taküm dangi arutsü. Kechiaser Yisui tenemtsüng nung sayutsüngiba, Mati tapu 5, tukong 5 nung, ajemalurtemi moa kechiaser parnoki alima sümang amangtsü ta dang ashi. Anungji alima sümang amangtettsü ya kechi aka ta alimai süngmangdaktsütsü asoshi, Tsüngrem tsüngdangi anogo shia tila kümer, Tsüngrem o nung tera yang alitsübaji kanga tongtibang. Aser Tsüngrem o nung tera yangtsü asoshi kechi inyaktsüla, Laishiba azüngba kisüng jagi, azüngba kisüng jagi na Laishiba nung tera yanger taküm masü. Saka Laishiba azüngba shiaji, Tsüngrem o azüngba shiaji, kodang nai Tsüngrem o züngdir idangji Tsüngrem ola nai angashitsüla. Kodang ni Tsüngrem ola angashia Tsüngrem o züngdir, Tsüngremi Laishibaji ratettsütsü. Saka Tsüngrem ola mangashira bangla, zünga zünga züngma aotsü. Aser Laishiba nung tera yangba takümji mesütettsü. Aser temoatsübo koa koa ta meshitsü. Saka nenoki meshiba kechiba mangur, sarasademer kechiba melangzür ta asenoki aiben jembir. Kechiaser asenoki sarasademer, Tsüngremi asenok nem temoatsü magütsür. Asenoki takok asoshi meshir saka takokba magütsür. Kechiba Yakob shidi nung shia lir, jangja jangja dang, Yakob tapu 4 nung kanga dang jangja dang shia lir. Nenoki meshiba temoatsü nem kechiba mangur sarasademba kechiba melangzür süraba nenok shi Azü jangraba nung amshitsü meshiba agi melangzür ta dang shia lir. Anungji ibaji ajangdanga ya kechi ta, alimai ner kibong ya kechi ta süngmanga reprangdaktsütsü asoshi, tanela nung aya yabo koma ka mangra ka na ta alimai süngmanga reprangdaktsütsü asoshi, ya kechi ta anogo shia tasen bushitettsüba, tanela jenjang nung, tamang jenjang nung anogo shia tasen tasen bushiteta, Tsüngrem anasai aoba, Tsüngremer sentong metetba, aoni alima asünungji Tsüngrem ama, asenok Yisu Khrista ama temeshiba pur masü ako. Saka alangli sakli, alangli sakli ta Tsüngrem sentsüwangshi asenoki teti ngutettsü. Aser ibaji Tsüngrem o nung tera yangtsü, aser Tsüngrem o nung ya kechi ta tanela dang asüngdanga, tanela lenisüba nung kodang Tsüngrem o bushiba mapang nung tanela ola angashia tanela lenisüba nung taküm lidir, anogo shia iba taküm jagi, iba tanela jagi asenok anitsü, aser Yisu Khrista sentsüwangshi tongtettsü. Tsüngremi pa o angashia ajak maneni moajang. Amen.